Bakounine est né un 30 mai. Il a 212 ans aujourd'hui. Alors bien sûr, il y a des phrases très excitantes chez Bakounine. Notamment, ce n'est pas un hasard, celle qui est extraite dans la 4e de couverture de Dieu et l'État. Nul ne peut vouloir détruire sans avoir au moins une imagination lointaine, vraie ou fausse, de l'ordre de choses qui devrait, selon lui, succéder à celui qui existe présentement. Et plus cette imagination est vivante en lui, plus sa force destructive devient puissante, et plus elle s'approche de la vérité, c'est-à-dire plus elle est conforme au développement nécessaire du monde social actuel, plus les effets de son action destructive deviennent salutaires et utiles. En résumé, détruire, c'est construire. Oui, certes, mais quelle pauvreté trouve-t-on en de nombreux passages de cet ouvrage. L'homme, comme toute la nature vivante, est un être complètement matériel. L'esprit, la faculté de penser, de recevoir et de réfléchir les différentes sensations extérieures et intérieures, de s'en souvenir alors qu'elles sont passées et de les reproduire par l'imagination, de les comparer, de les distinguer, d'abstraire les déterminations communes et de créer ainsi des notions générales, enfin de former les idées en groupant et en combinant les notions selon des modes différents. L'intelligence, en un mot, l'unique créateur de tout notre monde idéal, est une propriété du corps animal et notamment de l'organisme cérébral. Oui, on trouve également des passages tout à fait pauvres. Hein. Si Dieu est, l'homme est esclave. Or l'homme doit être libre, donc Dieu n'existe pas. Je défie qui que ce soit de sortir de ce cercle, et maintenant qu'on choisisse. Est-il besoin de rappeler combien et comment les religions abêtissent et corrompent les peuples, etc., etc., etc. Bakounine a écrit cet ouvrage en partie à Marseille, hein, après avoir fomenté quelques belles révoltes chez les Canuts. Oui, bien, s'il s'était rendu ici même, profitant de son passage à Marseille, je pense qu'il aurait pu saisir le suprasensible concret de la calanque de Sugiton. Car nous sommes bel et bien, ici même, en ce lieu, au seuil d'une déesse phénicienne. Alors pour ceux qui savent, je viens de faire référence à un autre natif du 30 mai. Beaucoup plus jeune celui-ci, Luc Olivier d'Alganche, puisqu'il a 71 ans en ce jour. Un assoiffé d'or, le secret d'or, l'étincelle d'or, la science d'Hermès. Cet ouvrage a obtenu le prix du 45 en octobre 2025, le chant de l'orage lumineux. C'est un prix qui récompense les œuvres éveillant la mémoire de la royauté sacrée. On y croise Maurice Sèvres, Empédocle, Héraclite. Il s'agit d'une poésie très, très cristalline, très claire, plotinienne, calcaire beaucoup plus que granitique à mon sens par ailleurs. Et puis, on y évoque bellement le 5e Empire.
Grande voile tendue jusqu'au gémissement céleste. Métaphore vivante des peuples et des heures, nous reviendrons aussi vers la grandeur avec nos carènes solides. Nous reviendrons jusqu'aux temples en ruine, porter la crinière de l'air marin et des ressouvenances de labeur et d'adoration. Nous reviendrons lavés et forts, chaque aspect de notre entendement d'une clarté presque aveuglante, annonçant que la victoire humaine est illusoire. Nous reviendrons avec nos dieux enroulés autour des mâts, nos dieux peuplant la grande voile, nos dieux forts comme des cordages. Quel beau règne pour cette terre que le règne de notre retour. Tout recommence car le temps n'est rien, et la brûlure de la fidélité plus profonde que le cri orne de son signe sacré, de son passage ailé, le ciel fécond d'enseignement à qui sait lire. Tout recommence, cœur infini, premier voile de l'apparu disant « Je te trouve enfin ». Et nous avions tant attendu ce moment-là avec une telle ferveur et une telle patience qu'une brume de chaleur montait vers nous, que les eaux tremblaient à nouveau après tant de batailles, de fatigue. Cette salutation enfin changeait un cœur. Et l'étincelante obscurité se renversait comme une corbeille de fleurs sur l'orgueil aérien de la conquête. Tout recommence, cœur infini, car le temps qui l'accable ou resplendisse ne passe point. La terre élève ses senteurs pour notre triomphe venu de la mer.